Jotono langsabo ani YouTube channel o tini ang thanai darani kailai parnabo naronai tondi narono phunogana. Tabo hingke maisana bagai chang asulaijak nornai tona ani video no payasak. Tabo hingke mairok chabai asugui tongkha gift rok ribai akonoi norno gift rok rima rok hai phone manliya. Mo hingkai bui herlai mano kisa video khai naharka. Hingkai jotono hor kaham ani blog oro no pairi sinai ani video no kotal wngtok hai like subscribe share khaina tapukdi tei video no naitokjak comment khaina tapukdi all press khai rede ani video no dati dati nainani bagui bonai chela sika asung no jotono no.